Umvundlana olambileyo ibhalwe nguMargaret Wang. Imifanekiso nguAlex Bennett. Umvundlana olambileyo wawulambe kakhulu. Ekuqaleni watya iorenji emthubi. Iqhekeza lesonka esojiweyo elisisikwere. Unxantathu wepitsa. Kunye neqhekeza lekeyiki eluluqande. Kodwa umvundlana olambileyo wayesalambile. Waze ke watya iqanda elimpoqo, iqhekeza letshizi elimile okwedayimani, ibhiskithi emile okwenkwenkwezi kunye nesangweji emile okwentliziyo umama awayeyenzele yena yedwa. Kodwa umvundlana olambileyo wayesalambile. Waze watya ipayina elinye, amagqabi emifuno amabini, iibhanana ezintathu, iitolofiya ezine, iitumato ezintlanu, iiapilkosi ezintandathu, iiseleri ezisixhenxe, iiplam ezisibhozo, amakhaphetshu amancinci alithoba, kunye neembotyi eziluhlaza ezili10. Kodwa umvundlana olambileyo wayesalambile nangakumbi. Ngoko ke watya amaqhekeza evatala ali11. Amagqabi espinatshi ali12. Amaqunube ali13. Amakhowa ali14. Amapere ali15. Iibhitruthi ezili16. Iiertyisi ezili17. Iicherry ezili18. Amaqunube azuba ali19. Kunye nama20 eteniphu. Kodwa umvundlana olambileyo wayesalambe ngeyona ndlela.
Ngoko ke umvundlana olambileyo waqalisa ukwenza ipayi yeapile ebomvu, umbona obomvu osempheni, iimafini zamaqunube azuba kunye nesuphu yebrokholi eluhlaza. Konke oku kupheka kwamenza ukuba azive elambe kakhulu. Ngoko ke wenza iisangweji zebrinjali emsobo, ikeyiki yeminqathe eorenji, isaladi epinki yesiqhamo sohlobo lweorenji ekrakra kunye neetapile ezimdaka ezibhakiweyo azityileyo, kunye nabo bonke abahlobo bakhe abayimivundla elambileyo. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.